ngon ilmu agama lam dada, maka iman dan Islam akan kokoh. Lalu, di awak ateis nyan ipeugét hubungan deungon Raja Irak. Watée ka gét that hubungan ngon Raja Irak, ikheun lé awak ateis, lam kitab geukheun si Dahri geukheun, "Hai Raja Irak, ilôn uroe nyoe ulôn nak tantang ubé nyang na ulama nyang malém-malém nanggroe Irak." "Oh, jeuet," kheun Raja Irak, "jeuet," kheun. Geundang teuk ulama lé raja u nanggroe Irak, u istana Irak. Beudôh peugét peuntas lagée nyan rupa, iék awak ateis, iék raja ateueh peuntas, ulama geuduek bak tanoh. Ikheun lé awak ateis, "Hai ulama-ulama nyang peureunah beuet bak sahabat-sahabat Nabi, lôn ureuëng anti Allah, lôn ureuëng anti Tuhan. Wa kullu maujudin nadirah." Setiap yang ada pasti bisa dilihat. Nyoe peutanyaan. Ikheun lé awak ateis, setiap yang ada pasti bisa dilihat. Contoh, bintang na i langét manyang, bintang nyan deuh taeu. Buleuen na i langét manyang, buleuen deuh taeu. Gunong tinggi menjulang, gunong nyan na, geubukti deuh taeu. Seandainya Allah itu ada, lalu di mana Allah? Kami hendak melihat. Geuseuôt lé ulama watée nyan cara meutuah. La tudrikuhul absaru, wa huwa yudrikul absara, wa huwal latiful khabir. Tidak pernah bisa dilihat akan Allah oleh mata, tapi Allah bisa melihat akan mata-mata yang memandang Allah. Allah itu maha lemah lembut, Allah maha bijaksana dalam mengatur segala hamba-hamba-Nya. Iseuôt oleh awak ateis atau awak komunis, "Eh, kamoe hana meupatéh ayat Al-Quran." Keupeue meuyak patéh ayat Al-Quran? Ayat Al-Quran kalam Allah, meu Allah hana meupatéh, meu Tuhan hana meupatéh kamoe. Rupanya watée nyan para hamba Allah, meusidroe ulama han ék jaweueb, han ék lawan awak ateis. Hana ureuëng ék lawan. Kareuna hana ék nyang lawan para hamba Allah, bak watée nyan ipoh lah ulama nanggroe Irak, meuribée maté ulama. Lalu, ikheun lé awak ateis atau alias awak komunis, "Minggu keue akan tabeurtandeng keumbali deungon sidroe ulama besar nyang nan ulama nyan Imam Hammad." Ngon ha, Hammad. Acara bubar, selesai acara bubar. Imam Hammad, mak ayah sekalian, setiap malam geuklik bak Tuhan. "Allahumma ij'alil imana lana siraja, wa la taj'al lana istidraja. Allahumma ij'alil imana lana siraja, wa la taj'al lana istidraja. Allahumma ij'alil imana lana siraja, wa la taj'al lana istidraja. Amin, amin, amin. Walhamdulillahi rabbil alamin." Dak bahasa geutanyoe, "Ya Allah, jadikanlah iman yang na pada kami orang Irak sebagai lampu penerang buat kami. Janganlah Kau jadikan iman yang ada pada kami sebagai tanda droe neupeuistidraj kepada kami." Artinya, neubri iman kepada kamoe, iman tidak ada manfaat sama sekali. Geumohon peutunjuk bak Allah, "Neutulông ya Allah, kiban cara lôn bri jawaban awak ateis nyan, awak komunis nyan, beu-ék lôn peutalô." Malam nyoe geumeudoa, malam singoh geumeudoa, malam lusa geumeudoa, malam minggu pun geumeudoa. Dari malam Senin. Bak watée uroe Minggu, para hamba Allah, lheueh seumayang suboh, geuduek Imam Hammad ateueh kurusi bak rumoh, cuntoh lagée rupa, geutumpang teuk keuh Imam Hammad. Troh lah Imam Hanafi. Watée nyan Imam Hanafi mantong umu geuh 10 thon. Nan Imam Hanafi Nu'man bin Sabit. Nu'man bin Sabit. Geujaklah Imam Nu'man bin Sabit atau Imam Hanafi. "Assalamualaikum, Gurée." "Waalaikumsalam." Geutanyong lé Imam Hanafi, "Hai gurée lôn, pakon droen tahe ganteue ka padum uroe lôn kalon?" Geuseuôt lé Imam Hammad, "Kiban han tahe ganteue hai nyak? Nyoe lôn itantang lé awak ateis. Meunyoe han ék lôn jaweueb uroe nyoe, lôn akan jipoh." Hai, meunyoe han ék jaweueb akan jipoh, lôn akan jipoh. Jadi nyang jeuet keu masalah putra, hai tuan guru, hai gurée lôn, nyang jeuet keu masalah susah lôn kon keu ipoh. Putra cit hai tuan guru, kheun Imam Hanafi, lôn beuklam teungoh lôn meudoa lôn lumpoe. Putra lôn meulumpoe, lam lumpoe lôn hai nyak, lôn kalon dari gunong-gunong Irak, itreun bui cukôp ramé, bui. Watée itreun bui bak binéh kota Irak, di sampéng istana Irak, bak bungong cukôp lagak-lagak hai nyak. Ipajoh bak bungong, ipajoh bak bungong, abéh binasa bak bungong. Hana bak bungong nyang ikeubah, mandum ipajoh lé bui. Ipajoh bungong, ipajoh ranteng-ranteng, ipajoh uram-uram bak bungong. Nyang na ikeubah cuma sibak bak bungong hai nyak. Bak bungong nyan pih bak bungong ka tuha. Nyan keuh bak bungong sibak nyang raya nyan nyang ikeubah. Laén bak bungong laén hai nyan ka abéh ipajoh lé bui, itreun di ateueh gunong di Irak. Jadi kiban lom tuan imam, lam lumpoe lom, kiban lom lam lumpoe droeneuh? Dari ukeue peureudée, dari ukeue peureudée bak bungong nyang tuha nyan, iteubiet saboh rimueng. Nyang gukée rimueng nyan meucukôp panyang, cukôp tajam-tajam gukée. Rimueng nyan hai nyak jih meutarieng, tarieng jih cukôp tajam, tarieng jih cukôp beubisa. Kiban lom teuma hai tuan guru, ibeudôh rimueng nyan, ipajoh ubé nyang na bui-bui nyang pajoh bak bungong sekitar kota Baghdad. Nyan keuh nyan hai nyak susah lôn putra lumpoe nyan. Dari beuklam lôn meulumpoe hai nyan, trok uroe nyoe han ék lôn bri jawaban. Hai gurée lôn, kheun Imam Hanafi. Allah ka lheueh geupeurunoe Nabi Yusuf cara takwil lumpoe. Allah pun ka geupeurunoe lôn cara mentakwilkan lumpoe. Neubri idhin lôn takwil guru, meunyoe neubri idhin, lôn akan lôn peugah makna daripada lumpoe. Silakan neuk. Hai gurée lôn. Mimpi peurtama droeneuh neumeulumpoe ubé nyang na bui hideh lam gunong di Irak. Iteubiet keunoe ijak bak istana Irak, ipajoh bak bungong nyang na sekitar-sekitar istana Irak. Bui nyan lôn boh arti, kheun Imam Hanafi, adalah ureuëng-ureuëng anti Allah, ureuëng-ureuëng ateis nyang hana mengakui akan ada Allah. Bak bungong nyang na lam lingka istana, hai gurée, nyang ka ipajoh lé bui nyan, nyan kheueh ulama-ulama geutanyoe nyang ka jipoh baroesa. Seudangkan bak bungong nyang ka tuha nyang mantong udeb uroe nyoe, nyan keuh droeneuh, hai gurée lôn. Lalu, rimueng nyang iteubiet lam bak bungong tuha soe nyan? Rimueng nyang iteubiet lam bak bungong tuha nyan, nyang meugukée tajam, nyang meutarieng bisa, nyan keuh ulôn tuan, hai gurée. Jadi kiban nyan? Nyang keuh lagée nyan lumpoe. Meumakna, hai gurée, nyoe keuh lôn nyang akan hadapi awak ateis, awak komunis. Beutôi nyan, beutôi tuan imam. Bujak tiang meudawa. Beudôh jaklah dari dayah Imam Hammad, beurangkatlah lam bak istana. Ureuëng di istana ka peunoh, teungku bak lapangan istana ka peunoh, geupeugah cerita lam kitab. Iék awak ateis ateueh mimbar, iék raja ateueh mimbar. Ikheun, ulama-ulama nyang mantong udeb tinggai duek di miyueb, Imam Hammad ipeuduek bak tanoh, Imam Hanafi mantong umu 10 thon geudong geumat bak jaroe gurée geuh. Ikheun lé awak ateis, awak anti Allah. Wa kullu maujudin nadirah, setiap yang ada pasti bisa dilihat. Hai Imam Hammad, kalau memang Allah itu ada, pat teuh Allah, lôn nak kalon. Bak watée peutanyaan lagée nyan, mak ayah sekalian, geuseuôt oleh Imam Hanafi, "Hai awak ateis, hai awak komunis, meunyoe nyan peutanyaan, hana cocok gurée lôn nyang malém nyang akan jaweueb, tapi lôn aneuëk miet nyoe nyang akan jaweueb." Iseuôt lé awak ateis nyang na ateueh mimbar, ubé nyang na ureuëng-ureuëng malém nyang meusuruban, bebe raya suruban mandum, ka dum ka mandum ka abéh lôn peutalo. Hana meusidroe nyang ék lawan lôn, kah aneuëk manyak baroesa kajak lawan lôn. Geuseuôt lé Imam Hanafi, "Iéleumé kon bak rayeuk suruban. Iéleumé kon ureuëng malém kon bak manyang kupiah. Ureuëng malém kon bak lagak that rida. Ureuëng malém kon bak hayeue peugah haba. Wa kam min mu'allamin afdalu min mu'allimin," kheun Imam Hanafi. Berapa banyak aneuëk-aneuëk murit leubeh carông daripada gurée-gurée si murit. Cukôp that le dum aneuëk-aneuëk miet beuet leubeh carông jih ngon tanyoe gurée-gurée. Jadi meunyoe nyan peutanyaan, jeuet lôn jaweueb, kheun Imam Hanafi, han cocok gurée lôn ka tuha jaweueb, kareuna gurée lôn ureuëng malém, bah peutanyaan-peutanyaan aneuëk miet, bah lôn aneuëk miet nyang akan meujaweueb. Ka jitanyong sigoe teuk, kheun Imam Hanafi, "Bila memang Allah itu ada, pat teuh Tuhan, lôn nak kalon." Sebab kaedah mengatakan, "Wa kullu maujudin nadirah," setiap yang ada pasti bisa dilihat. Geukheun lé Imam Hanafi, "Nyoe lôn tanyong bak kah. Ikah na kayakin udeb deungon jaweueb?" Nyoe iéleumé, nyoe iéleumé deungon beugöt. Hai awak ateis atau awak komunis, na kayakin kah udeb badan kah ngon jaweueb? Lôn yakin. Kayakin badan kah akan maté ngon sabab teubiet jaweueb? Lôn yakin. Meunyoe kayakin udeb deungon jaweueb dan maté ngon sabab teusut jaweueb, peutanyaan lôn, kheun Imam Hanafi, di nan treb jaweueb kah ka na lam badan, peue uroe peureunah takalon deuh takalon jaweueb? Meuhai teungoh jaweueb. Meunyoe memang kayakin udeb ngon jaweueb, dan setiap yang ada pasti bisa dilihat, dan ikah kayakin jaweueb nyan tukang peuudeb, hana jaweueb kah maté, peue uroe peureunah takalon jaweueb? Meuhai teungoh jaweueb jih, meubangai teuh. Ikah kayakin japli nyan geueng? Geukheun lé Imam Hanafi, "Lôn yakin, nyang tah geueng." Nyan heuek. Heuek nyang geueng tau. Kiban mangat. Nyan meuklap-klap babah, nyang mangat tau. Lôn nak kalon. Kiban peudeh. Aduh, nyan aduh nyang peudeh tau. Para hamba Allah, talolah awak ateis, talo. Ka jeuet ikheun awak ateis, saboh teuk. Lôn nak tanyong bak kah, hai Hanafi, Tuhan peubuet keuh jinoe? Oh jeuet, lôn ék lôn jaweueb, kheun Imam Hanafi. Watée nyan gobnyan mantong umu 10 thon. Kiban peubuet Tuhan jinoe? Meunyoe meunan meunoe, treun kah ateueh mimbar. Bah lôn gurée ék ateueh mimbar. Treun kah ateueh mimbar ngon raja lôn, duek ateueh tanoh, lôn ék lôn ateueh mimbar ngon gurée, ateueh mimbar lôn bri jawaban. Geuék lah ateueh mimbar, awaknyan bandua treun, geukheun Imam Hanafi, "Peutanyaan bak lôn tanyoe, peubuet Tuhan jinoe?" Lôn jaweueb, "Geupeumulia ureuëng nyang mulia, geupeuhina ureuëng nyang hina." Artinya, geutreun kah ateueh mimbar ngon raja lôn, geupeuhina bak tanoh. Lôn dari tanoh geupeumulia lé Allah, geupeuék ateueh mimbar. Para hamba Allah, berhasillah perdebatan bak watée nyan, sehingga malém, malém, malém ureuëng nyang na i nanggroe Basarah, i nanggroe Kufah, i nanggroe Mosul, i nanggroe Irak, i nanggroe Baghdad, sehingga nanggroe Irak nyan ikheun teuk pusatnya ilmu agama. Makanya para hamba Allah, jameun hana geuanggap lom ureuëng malém, gohlom-gohlom meunyoe gohlom ijak beuet u Irak. Jadi para hamba Allah, hana mungken iman akan kuat, hana mungken Islam akan kokoh, meunyoe hanya iman dan Islam taba lagée taba lahé lam rahim mak keunoe u donya, iman dan Islam hana tasateue, hana tahibur, hana tasiram deungon ié-ié agama nyang suci. Artinya, hana mungken iman akan tahan lam dada seandainya ilmu agama tidak tapeulajar bak dayah-dayah, bak gurée-gurée, bak ureuëng-ureuëng malém nyang na lam gampông. Makanya mak meutuwah ayah dirahmati Allah Subhanahu wa Taala.